Miedo, pero que también merece ser amado, sin condiciones. Durante ese tiempo pasé por frases, me enojé conmigo, con el mundo. Me culpé, me odié por amar tanto. Después vino el letargo, ese donde uno ya no siente nada. Y ahí entendí que el amor no era el problema, era todo lo que enseñaron a querer sobre el amor lo que estaba podrido. 4 años para sanar, 4 años para perdonarme, 4 años para volver a quererme. Y aún, y aún a hoy, a veces cuando el viento huele a ciertos recuerdos me tiembla el alma, pero yo no me derrumbo. Ahora solo lo recuerdo. Y eso también es parte de sanar. Capítulo 9. Los desvíos del camino. Comencé a beber alcohol a los 14. Al principio era como un juego, una manera de revelarme en silencio, de sentirme parte de algo más grande que yo, algo adulto, algo fuera del dolor y a la vergüenza. Pero no fue hasta los 20 que en el alcohol se convirtió en una parte de mí, como si fuera una extensión natural de mis días. Una copa al atardecer no era solo una rutina, era un ritual. No me ponía mal, no perdía el control, al contrario, me sentía completo, sentía el placer, me hacía saborear lo que estaba logrando, me hacía sentir que sí, que lo que estaba logrando era extraño, pero al mismo tiempo encajaba con el estereotipo de personas que había decidido ser fuerte, exitoso, deseado, admirado, y el alcohol me ayudaba a reforzar esa imaginación, esa imagen, a amplificarla, a pintarla con un brillo artificial que solo yo entendía. Por ese entonces ya me había alejado por completo de mi familia. Fue algo premeditado, orquestado, con alma. No me fui del golpe, no cerré puertas con gritos, simplemente comencé a desaparecer, a filtrar solo lo que yo quería que supieran. Buenas noticias, fotos donde sonreír, logros contados como trofeos, todo medido, calculado. Nunca supieron cuánto estaba mal, nunca lo dejé ver mi tristeza o mis batallas internas. Me volví experto en mostrar solo la parte exitosa del guión que había escrito para mí, y con el tiempo sentí que surtió efecto. No sé si fue aceptación real o resignación, pero algo cambió. Me empezaban a hablar con ciertos tonos de orgullo, como si ese hijo que tanto les había causado conflicto ahora era motivo de conversación entre familiares. Yo era el que viví de tal lado, el que tiene sus negocios, el que siempre estaba ocupado. Y aunque por dentro aún había huecos que el alcohol no llenaba, esta fachada de mantenía a flote, porque en el fondo una parte de mí aún necesitaba ese reconocimiento, esa palmada simbólica que nunca llegó cuando más la necesité. Y si tenía que reconstruirme entero para obtenerla, entonces lo haría. Lo hice, pero también me perdió un poco en el camino. En ese momento no era consciente de que la bebida se volvería un problema en mi vida. Era parte de mí, sí, pero no de lo que veía como algo oscuro. Lo veía como un alivio, un premio, una forma de desconectarme. Todo lo que no quería sentir. Pero cuando ya sentía que lo tenía todo, me venía una pregunta silenciosa que dolía más de lo que me admitía. ¿Y ahora qué más me sigue? Ya había cumplido mi promesa, dejar la casa, ser exitoso, transformar mi cuerpo, tener negocios, vivir lo que soñaba, pero por dentro la insatisfacción empezaba a que lenta pero constante, como una humedad que se mete por las grietas. Recuerdo que día tras día, al llegar a las 6 p.m., como si fuera una cita con mi otro yo, me compraba una botella de tequila, me subía a la camioneta y me iba solo a la laguna o alguna brecha olvidada por el mundo. Yo decidía que era para pensar, que era una realidad, era para huir de mí, de mis preguntas, de mi pasado, incluso de mis logros. Había algo que no se llenaba, algo que dolía, sin saber dónde exactamente, y así me la llevé cada tarde, cada botella, cada silencio. A veces lloraba, a veces solo veía el cielo, a veces no sentía nada. Así pasaron los años hasta los 28. En ese lapso vivía mucho viaje, conocía partes del mundo que antes solo veía en revistas viejas o en televisiones, hoteles lujo, pasarelas, luces, ciudades desconocidas, cuerpos nuevos, me volvía alguien, o al menos eso parecía. Y en medio de todo eso llegaron las drogas, no de golpe, no como en las películas, llegaron como todo lo que me hacía daño, disfrazado de placer, de escape. Lo
que toca vivir a alguien como yo, primero como curiosidad, después de como costumbre, luego como necesidad. Algunas noches me prometía que era la última vez, al día siguiente lo volvía a hacer. Nadie lo sabía, nadie se imaginaba que el tipo exitoso, el diseñador, el emprendedor, el que parecía tenerlo todo bajo control, estaba contratando un túnel que no sabía a dónde lo iba a llevar. Pero yo sabía una cosa, lo que estaba buscando no era fiesta, no era locura, era silencio, era apagar la voz de mi niño interior, que todavía lloraba. Era en especial el Nandito que se sentía insuficiente, sucio, confundido, rechazado, solo. Entre el éxito, los viajes, los aplausos, las drogas y el alcohol me fui perdiendo de nuevo. Al principio eran drogas, vaya, por diversión, para salir a bailar, para reír más fuerte, para quedar despierto hasta el amanecer, con la música retumbando en el pecho y las luces moviéndose como si todo fuera un sueño del que no quería despertar. De verdad, la pasaba increíble, me sentía vivo, libre, poderoso, rodeado de hombres como yo, de gente que entendía lo que era cargar con una historia y aún así bailar, como si el mundo fuera nuestro por una noche. Muchas veces salía con Hugo, con mi mejor amigo. El baile era su pasión, y esa energía que tenía en la pista contagiaba a todos. Hugo era de esos que rodeaban en el centro, el aire, las miradas. Yo me dejaba llevar con su ritmo, por su manera de vivir, sin miedo. Juntos éramos dinamita, nada nos importaba, ni el qué dirán, ni el pasado, ni el futuro, solo la música y el ahora. La droga al inicio era parte del juego, parte de la experiencia, pastillas, coca, poppers, se volvía común, estaba en todas partes, en todos los planes, nadie lo cuestionaba. Y yo menos. Me hacía sentir más seguro, que más extrovertido, más atractivo. Desaparecían los complejos, el juicio, el cansancio. Era como si la versión de mí que siempre quise ser saliera de cada trago, cada raya, en cada canción. Y sí, hubo noches memorables, carcajadas que dolían de tanto reír, abrazos entre sudor y luces de colores, cuerpos bailando sin culpa, pero también hubo vacíos, y aunque no los notaba del todo, estaban ahí, esperando. Porque después del rush del subidón, llegaba el silencio, y en ese silencio a veces encontraba conmigo mismo, y siempre me gustaba lo que veía. Capítulo 7. Capítulo 10. Lo que el alcohol no aborda. El alcohol era una compañía, era una anestesia, una botella de whisky de 3 cuartos. Cada maldita noche sin hielo, sin vaso bonita, sin nadie que me dijera, ya basta. Me sentaba en el sofá como un cuerpo hueco, el control remoto de una mano y la otra en el cuello de la botella. No contaba para disfrutar, tomaba para borrar, para silenciar todas las voces que no me dejaban dormir. Las de mi madre, las de aquel maestro, las de los bullies, las de mis parejas y lo peor de todas, las mías. Veía series como Zombie buscando en alguna historia que no recordara la mía, como si por un par de capítulos pudiera fingir que mi vida era otra. Y cuando el alcohol ya no bastaba para apagar el ruido, me llenaba la boca de comida, me metía en lo que fuera, pizza fría, papas, pan, lo que hubiera. No masticaba, tragaba, no saboreaba, llenaba, era hambre, era castigo. Engordé como si mi cuerpo estuviera levantando una muralla entre el mundo, y yo pasé de pesar a 76 a 110, 107 kilos. Me levantaba hinchado, con los ojos morados, el estómago inflamado, la mente nublada. Iba al baño y me veía al espejo sin reconocer al hombre frente a mí. Ya no era yo, era un monstruo que yo mismo había fabricado, a base de decepciones, de fracasos emocionales, de silencios prolongados. De todo lo que tragué por años sin escupir, me sentía asqueroso, pero no eso me detenía, me daba asco. Pero seguía, porque lo único que me mantenía de pie, el trabajo, era mi gasolina, la comida de mi consuelo y la soledad, mi única lealtad. No me hablaba con nadie, solo de nada, de verdad. Todos pensaban que estaba bien, qué exitoso es, Mandito, qué guapo se puso, qué bien le va, que nadie sabe que cada trago me lo tomaba con odio, con rabia, que cada comida era forma de decirme que no valía nada, que estaba roto. Y así lograba con muchas cosas, pero ¿de qué sirve? Sirve tenerlo todo cuando no te tienes a ti. Ya no lloraba frente a nadie, pero en la oscuridad, con el vaso vacío y el corazón igual. El llanto me atravesaba, sin aviso, me hacía ovillo en el sillón, como cuando era niño, y me escondía en el cuarto de los tinacos, como si el mundo entero me quedara grande,
como si una esperara que alguien entrara y me dijera que todo iba a estar bien, pero nadie entraba, y el whisky no decía nada, solo ardía como ardía, y por dentro, pero la bebida me hacía sentir cómodo con la realidad que estaba viviendo. Era una incomodidad enferma. Sí, pero era mía. El whisky no era solo una bebida, era mi refugio. Se volvió mejor mentira. Me abrazaba en silencio, mientras todo lo demás me empujaba. El abismo. La botella se convirtió en un ritual. Llegaba el del trabajo, me quitaba la ropa como quien se quita de la piel. Me servía el primer trago y me hundía en el sillón, como si el mundo se apagara cuando daba el primer sorbo. La rutina era casi religiosa, una serie cualquiera, a veces una que me provocaba llorar, otras que me mantuvieran anestesiado, y después la comida, no por hambre, no por gusto, era castigo, era relleno, era una manera de sentir que algo me llenaba, aunque fuera basura. Comía hasta no poder más, hasta sentir el dolor, hasta odiarme. Y esto curiosamente me hacía sentir bien, me hacía sentir que tenía el control de algo, aunque fuera de mi propio maltrato. Me sentía asqueroso, pesado, deforme, me daba vergüenza mirarme al espejo sin ropa, me daba pena incluso conmigo mismo. Pero esa pena es una repulsión, era un consuelo, era como si al verme así justificara lo que estaba viviendo, como si mi cuerpo reflejara exactamente lo que mi alma llevaba desde hacía años. Y sin embargo, al día siguiente la función continuaba. A las 5 a.m. sonaba el despertador. Me levantaba temblando entre los restos de la noche anterior. Me bañaba con agua hirviendo como si pudiera borrarme la piel. Me vestía, me ponía la mejor sonrisa y salía a conquistar el mundo. Era un maestro del disfraz. Nadie se imaginaba que ese hombre que hablaba con seguridad, que cerraba tratos, que inspiraba a otros, dormía cada noche abrazado del vacío. Era una doble vida, pero no del sentido que la gente cree. Era una doble vida emocional, la vida del hombre en que todos aplaudían, y la del niño destruido, que se tragaba las lágrimas con whisky y comida. Y así un día tras otro, un ciclo, un loop, un infierno disfrazado de éxito. El alcohol, que antes me hacía sentir invencible, poco a poco empezaba a volverse mi verdugo. Ya no me levantaba el ánimo, ya no me empujaba a seguir, y ahora solo me arrastraba, más profundo, como si me estuviera del tubillo, y me hundiera en una piscina sin fondo. Lo que principio fue escape, compañía, incluso celebración, se convirtió en un pozo oscuro. Ya no me emborrachaba de felicidad, me emborrachaba de tristeza. Pesaba más de lo que alguna vez imaginé. 107 kilos de coraje aturado, de frustración, acumulada de heridas que me había negado a sanar. El cuerpo que tanto esculpí alguna vez ya no estaba. Lo había perdido en el alcohol, en las madrugadas solitarias, en las bolsas de comida vacías que tiraba sin mirar. En el alcohol ya no me hacía sentir fuerte, ya no era ese trago. Al atardecer que me daba impulso para seguir, ahora era una rutina sencilla. El refugio triste, cada botella no me dejaba más vacío, más apagado, más débil. Lo sabían, pero aún así no podía dejar de hacerlo. Entonces lo busqué. Algo más fuerte, algo que callara más, que apagara más, algo más potente.